Eldgosinu við Sundhnúk er lokið að mati vísindamanna. Vinnuflokkar hafa náð að stöðva hrauntungur sem flæddu yfir Varnargarðinn við Sýlingarfell. Hátt í 20 frumvörp hafa verið afgreidd sem lög frá Alþingi í dag. Þingfundur stendur enn yfir og er ætlunin að ljúka þingstörfum síðar í kvöld. Ríflega helmingur íbúa í borginni Kharkiv í Úkraínu hefur flúið þaðan vegna árásar Rússa. Skólastarfið er haldið gangandi neðanjarðar og borgarbúar reyna að gera sitt besta við hörmulegar aðstæður. Þetta hefur breytt lífinu, segir maður sem léttist rúm 40 kíló með hjálp þyngdarstjórnunarlyfja. Sérfræðilæknir segir til mikils að vinna að draga úr ofþyngd, bæði fyrir sjúklinginn og heilbrigðiskerfið. Hafnarfjarðarbær fjármagnar ekki nýja höfn fyrir verkefni á vegum Carbfix. Íbúar eru uggandi vegna verkefnisins og hafa þúsundir skrifað undir mótmæli. Gott kvöld. Eldgosinu við Sundhnúk virðist vera lokið og hefur almannavarnarstig verið fært af hættustigi niður á óvissustig. Þrátt fyrir það má búast við að hraun renni enn meðfram Sýlingarfelli og að Varnargarðinum. Dag og nótt hafa verktakarnir við Varnargarðinn við Sýlingarfell barist á móti straumnum, bókstaflega. Þegar fréttastofa var á ferð í dag rann hraun enn yfir garðinn á einum stað. Við Víðirhólm myndatökumaður erum hérna upp á Varnargarðinum sem var reistur fyrir innan þennan sem nú vellur yfir og við sjáum það núna klukkan er 1 að hrauntungan sem hefur verið að mjaka sér yfir garðinn er komin hérna alveg upp að þessum var að Varnargarði og kyssir hann hérna aðeins og bunkast upp hægt og rólega en það hefur þessi garður aðeins verið hækkaður í nótt til öryggis. Það er ágætisgangur í þessu, við erum hérna að hækka garðinn og breika og erum að undirbúa síðan að gera tilraun til þess að stoppa þessa tungu hérna, að kæfana er unni bara með jarðvegi. Unnið er að því að kæla annan hraunströmm til viðbótar með vatni. Kælingin hefur gengið bara vonum framar á tunguna sem var hérna eins austar og bara við höfum ekki séð hreyfingu í henni síðast þegar ég gáði frá því snemma í morgun. Með því að koma vatninu og nægilu vatni alveg upp að, hvað við segja, af gatunni eða upp sprettunni þar sem er að koma yfir, að þá hefur möguleika á því að hafa áhrif á hraunflæðið. Sverrir Haukur segir að aðstæður þurfi þó að vera réttar. Straumur hrauns þurfi til dæmis að vera lítill. Ekki sé hægt að stoppa mikið hraunstreymi og ofsa hraða. Þetta er tilraunarstarfsemi, en það var náttúrulega ekki þannig að við settumst niður og googluðum þetta. Markmiðið er að verja orkuverði í Svartsengi sem er í kílómeters fjarlægð frá garðinum. Veðurstofan segir í tilkynningu síðdegis að eldgosinu við Sundhnúk virðist vera lokið. Það stóð í 24 daga. Sérfræðingar veðurstofunar segja að enn megi þó búast við að hraun sem þegar hefur gusast upp úr gígnum haldi áfram að streyma hægt meðfram Sýlingarfelli norðaverðu og þar með við Varnargarðinn þar sem vinnuflokkar hafa staðið í ströngu undanfarna daga. Fundur stendur enn yfir á Alþingi en ætlunin er að ljúka þingstörfum síðar í kvöld. Linda Blöndal hefur fylgst með í dag. Hvernig hefur gengið með afgreiðslu mála og lítur út fyrir að þingmenn fari jafnvel í sumarfrí í kvöld eða nótt? Já, Heiðar, með við það sem að þingmenn segja mér þá ætla þeir að klára þetta í kvöld þó að seint verði eða jafnvel fram á nótt. Það er búið að samþykja 20 mál, eða þar að segja afgreiða þau eða samþykja af 36. Það er búið að samþykja stofnunum mannréttindastofnunar Íslands sem er stórt mál og það að útvíkka listamannalaun og hækka þau. En það sem eftir er atkvæðagreiðslan um söluna í Íslandsbanka og það var mikið talað um traust í dag. Samir ráðherra sagði af sér vegna verulegra annmarka í tengslu við síðustu bankasölu veitir þessari ríkisstjórn nú forystu og það er ennþá til skoðunar og rannsóknar síðasta sala hjá fjármálaeftirlitinu. Ég er ekki mótfallin sölu á Íslandsbanka síðar meir en tímasetningar og traust skiptir máli. Þannig að eftir fíaskóið við aðra sölu Íslandsbanka þá var ljóst að það þurft að byggja traust, það þurft að byggja trúverðuleika. Við fáum hér umboð til þess að halda áfram sölum bankans, bjóðum fram fullt samráð við stjórnarandstæðuna ef hún treysti sér í það samtal og höfum engan áhuga öðru heldur en að leggja góðan grunn að næstu skrefum í sölu bankans vegna sem við vitum að með því að losa áfram eignarhald ríkisins í þessum banka, þá munum við geta nýtt fjármununa betur til annara verkefna. Á í alvörun að halda áfram að selja bankan sem búið að klúðra svo gríðarlega fyrir sölum og grafa undan öllu trausti. Alþingi í dag og það aftur að greiða atkvæði söluna í Íslandsbanka en þá líka eftir að afgreiða lífeyri fyrir örorkubótaþega sem breytingatillögur eru alls konar breytingatillögur á lögum en síðan sömuleiðis breytingar á lögum grásleppuveiðar sem tók ágóðan tíma hérna í gærkvöldi. En þeir ætla að klára þetta þingmennirnir og þó að það verði seint og kannski Guðmundur TH Jóhannesson nái og komi kveðja þingið eins og hann óskaði eftir. En við kveðum hérna frá Alþingi við Austurvöll. Takk fyrir það, Linda Blöndal á Alþingi. Og við förum út í heim. Hörðustu bardagarnir í Úkraínu geisa í kringum Kharkiv, næststærstu borg landsins. Stór hluti íbúanna flúinn, en þeir sem eftir sitja eru duglegir við að finna ráð til að lifa áfram sem eðlilegustu lífi, þrátt fyrir sprengjurnar sem falla reglulega á borgina. Þessar tvær konur voru meðal þeirra 18 sem hér létust þegar stór byggingarvöruverslun varð fyrir sprengjuárás miðjan dag. Уже 2 года нас бомбят, 2 с лишним года. Так что мы в Харькове живем, мы уже привыкли ко всему. Просто это было... Не, никогда. Мы будем продолжать жить и делать так, как... Og hér var það einn stærsta prentsmiðjalandsin sem var fyrir árás 7 starfsmenn létust og bækurnar, einkum skólabækur fyrir næsta haust, brunnu í tonnatali. Эмоционально я готова продолжать. Я, каждый человек боится, понятно, что все мы чего-то боимся, и если бы мы были эмоционально не готовы здесь остаться, мы бы сейчас, здесь бы никого не было. Þeir reyndu mikið að ná borginni upp af stríðsins og það ljóst að Rússar ásalast enn Kharkiv, þessa næststærstu borg Úkraínu og þeir varpa reglulega sprengjum á borgina sem virðist varnar lítil gegn slíkum árásum. En 3/4 íbúanna sem hér enn reynir samt að lifa sem eðlilegasta lífi þrátt fyrir þessa loftvarnarflautur sem glymja hér oft á dag. Já, þegar loftvarnarflauturnar glymja gott að búa í borg sem býr yfir neti neðanjarðarlesta. Hér undir jörðinni í Kharkiv skarast því hefðbundnar almenningssamgöngur nú við öllu óhefbundnara skólastarf. Eina leiðin til að verja börnin fyrir ógninni að óla. Звичайно, а розвивати дитину треба тут безпечно, бо у нас обстановка в місті не дуже стабільна. Потому що или онлайн, или же хотя бы так. Нам, конечно, лучше же, чтобы они контактировали с детками, общение, социум нам нужен для деток, чтобы... Undir Kharkiv eru nú reknir 5 slíkir skólar við hliðina á jarðarlestunum. Enn eitt dæmið það hversu erfitt að brjóta á bakaftur þjóð sem í gegnum söguna hefur þurft að takast á við flestar þær hörmungar sem á eina þjóð verða lagðar. Мне нравится, когда ракеты не прилетали. Мне нравится, когда в коридоре спали. Матрасы туда найти. Иногда вообще мы хотели идти в бомбоубежище, но это вообще было 30 годов назад. Мы вышли, а там так бахнуло, что я сознание потеряла. Ну, діти мають різний досвід. Вони бачили все, і пожежі, вибухи. І тому тут, ви бачите, ми створюємо хоч трошечки краєчок дитинства. Óperuhúsið í Kharkiv, þetta ljótasta tákn sovéskar byggingarlistar, hefur heldur ekki farið varhluta af árásum Rússa. Hurðir og rúður brotnar, en það kemur ekki veg fyrir að óperu aðdáendum fallist hendur, því þeir hafa breytt loftvarnarbyrginu undir húsinu í óperusvið til að setja upp Carmen. Ми зараз граємо в уставу тут, в таких умовах, тому що тут перш за все безпечно. Навіть якщо лунає повітряна тривога, глядач може залишатися тут. Вистава буде тривати. Мистецтво в Харкові наразі живе і глядач дуже потребує цього мистецтва. Дух поднимает, потому что если ничего не делать, можно упасть в глубокую депрессию. Nokkur verðmætt augnablík þar sem hinn glaðlinda Carmen nær að bæja hugsun áhorenda frá stríðinu sem geisar fyrir ofan. Змінюватися світ і змінюватися війна на мир. Ну а як же? Frá Carmen í Kharkiv komu hingað heim. Foreldrar 11 ára gamals drengs frá Palestínu sem með vöðvarýrnunar sjúkdóm óttast líf hans verði fjölskyldunni vísað úr landi. Þau hafa fengið neitun íslenskra stjórnvalda alþjóðlega vernd. Jasan Tamimi ólst upp í Hebrón á Vesturbakkanum í Palestínu. Foreldrar hans sóttu alþjóðlega vernd hér á landi fyrir rúmu ári. Á leið sinni til Íslands millilentu þau á Spáni án þess að sækja vernd þar. Útlendingastofnun tók mál þeirra ekki til efnislegrar meðferðar og kærunefnd útlendingamála hefur staðfest að þeim skuli vísa til Spánar. كانت حياتنا بفلسطين كانت صعبة بالنسبة لنا وبالنسبة ليزن خاصة انه كان بيعاني من مرض وفلسطين مثل ما بتعرفوا وضعها الوضع الحرب وحتى المنظومة الصحية فيها مش قوية فاضطرينا ان نيجي لهون بسبب الحرب وبسبب انه المنظومة الصحية مش تمام. وعانى كتير كنا لما بدنا نحاول نروح على دكتور نروح على اي شيء كان كتير نواجه مشاكل. Fréttastofa ætlaði einnig að ræða við Jasan sjálfan í dag en hann hefur verið lagður inn á barnaspítalan. Hann með vöðvarýrnunar sjúkdóminn Duchenne. Hann hætti að geta gengið þegar hann var 9 ára og stóð þó ekki lengur til boða að mæta í skóla í heimalandinu. Samkvæmt vottorðum lækna hér á landi getur það reynst Jasan lífshættulegt að rof verði á heilbrigðisþjónustu. Foreldrar hans óttast að það gerist verði þau send á brott. Þá eru vísbendingar upp það og heimildir það að það geti verið erfitt fyrir þau að sækja alþjóðlega vernd á Spáni. Greining á sérstaklega viðkvæmri stöðu ábótavant á Spáni. Þannig það er fyllilega ljóst að það verður rof á þjónustunni og ég óttast það mjög mikið að það verði slit á einhverjum þáttum í þeirri þjónustu sem hann hlýtur. Vegna þess að hann hlýtur hér á Íslandi sérhæfðar læknisþjónustu, margra sérfræðinga, þar að meðal líka sjúkraþjálfara og næringafræðings og slík þjónusta mjög mikilvæg fyrir þau alvarlegu veikindi sem hann glímir við. Jasan hefur gengið í skóla í Reykjavík og fjölskyldan segir lífið hafa breyst til hins betra á Íslandi. بس أنا بدي أسأل أنا سؤال صغير. الحكومات بشكل عام كم من صدمة لازم تيجي للطفل عشان تشعر فيه وتعطيه كامل حقوقه. Duchenne-samtökin, Öryrkjabandalag Íslands, einstök börn, réttur barna á flótta og ungmennaráð UNICEF hafa mótmælt brottvísun fjölskyldunar. Íslendingum sem teljast vera með offitu hefur fjölgað jafnt og þétt frá 2007 úr 20% í 27%. Hlutfall fólks í ofþyngd nánast óbreytt, en hlutfall fólks í kjörþyngd hefur minnkað úr 39% í 34%. Notkun þyngdarstjórnunarlyfja hefur aukist hratt undanfarin ár. Ozempic og Wegovy mest notuð. Ef við berum fyrstu 5 mánuði ársins saman við undanfarin 5 ár hefur notendum fjölgað 17-falt, úr ríflega 700 í rúm 12.000. Fólk með sykursýki eða alvarlega offitu fær lyfin niðurgreidd. Næstum helmingi fleiri kaupa lyfin á fullu verði. Sérfræðilæknir segir að með því að draga úr ofþyngd gæti verið hægt að koma í veg fyrir alvarlega sjúkdóma og draga úr álagi á heilbrigðiskerfið. Þegar ég byrjaði á Ozempic þá var ég 140 kíló og í dag núna 99. Sverrir byrjaði á Ozempic fyrir ári. Hann segir lyfin hafa gjörbreytt líðan sinni og heilsu. Fyrir 3 árum fæ ég heilablæðingu sem að rakin til of hás blóðþrýstings og en blóðþrýstingun eðlilegur í dag. Þyngdin náttúrulega niður 40+ kíló, það hefur breytt bara öllu. Já, bara lífinu. Sverrir fær lyfin niðurgreidd en fólk sem ekki fær niðurgreiðslu þarf að borga 10.000 króna á mánuði. Þeir sem að þurfa á þess að halda að fá það niðurgreitt. Því að ofþyngd og offita bara mesta heilsufarsvandamál okkar tíma. Fólk sem sannarlega þurfi á lyfjunum að halda vegna ofþyngdar geti veigrað sér við því vegna kostnaðarins. Lyfin virka ekki fyrir alla, sum upplifa vanlíðan og uppköst eða fá alvarlegri aukaverkanir eins og til dæmis brisbólgu. Kannski aukaverkanir of miklar, kannski fólk bara hrætt við að byrja af því að þetta kostar svo mikið og það þess virði. Það rosalega margt sem að sem ávinnst með því að aðstoða fólk við að vinna með þyngd, ekki bara fyrir samfélagi heldur náttúrulega einstaklingin fyrst og fremst, en líka bara þessir dýru sjúkdómar, hjartasjúkdómarnir, lifrarsjúkdómarnir, sykursýkin, stóðkerfissjúkdómarnir, bólgusjúkdómarnir, þetta eru allt gríðarlega dýrir sjúkdómar fyrir heilbrigðiskerfið og heldur miklu álagi á heilbrigðiskerfið og við bara höfum ekki mannafla til þess að taka við þessari bylgju sem við erum að sjá fyrir að verði. Í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum oft talað lyfin sem megrunarlyf og mikið gert úr því að ríka og fræga fólkið sé að nota Ozempic til að losna við nokkur kíló. Þá eru dæmi að lyfin séu misnotuð hér á landi. Ég hef alveg hitt fólk sem hefur frétt af því að ég á þessu og fólk sem bara í toppformi og segi ég þarf að redda með þessu. Að ég þarf að losna við 4 kíló. Og ég bara, nei, þú hefur ekkert með þetta að gera. Menni ég þurft að losna við 50-60 kíló, þú veist. Það eðlilegt, þá þarf þetta ykkur að hjálpa, því ég hef búin að prófa allt. Hafnarfjarðarbær fjármagnar ekki hafnarframkvæmdir í Straumi tengdum Coda Terminal verkefninu svokallaða. Ólga meðal íbúa og hafa yfir 2000 manns skrifað undir mótmælaskjal, þar sem krafist að verkefninu verði fundinn nýr staður. Coda Terminal verkefnið á vegum Carbfix og miðar að því að flytja inn 3 milljónir tonna af koldíoxíði einkafyrirtækja í Evrópu og kolefnisbinda í jörðu nærri álverinu í Straumsvík. Hafnarfjarðarbær skoðaði möguleikann á því að taka lán fyrir 9 milljarða króna uppbyggingu nýrrar hafnar við Straum. Nú liggur fyrir að bænum hugnast ekki slík lántaka. Nei, fulltrúa meirihlutans að minnsta kosti hafa nú bara síðustu mánuði rætta þannig við Carbfix að við sjáum ekki. Það alltaf ekki hagur Hafnarfjarðar að taka stórt lán fyrir svona stóri framkvæmdi eins og þessari og við horfum þá til annarra leiða eins og þá að fá fjárfesta að verkefninu. Og hefur það eitthvað gengið, einhver samtali þessi stað? Það það sem við erum að vinna í bara núna þessar vikurnar og erum í samtali bæði við Carbfix og aðrir aðilar sem hafa sett sig í sambandi við okkur sem við erum að reyna að tekna það upp því að þessi stóra framkvæmt ljóst að við ætlum ekki að skuldsetja bæinn fyrir 10-15 milljarða og það síður að setja þetta yfir hafnfirðinga, heldur allir þá að frekar að fara þetta í með þriðja aðila. Verði starfsemin að veruleika verður niðurdælingin í bakgarði Vallarhverfisins. Íbúar þar eru uggandi og hafa yfir 2000 manns mótmælt staðsetningu Coda Terminal á undirskriftalista sem aðgengilegur á Ísland.is. Umhverfismat til skoðunar þar má sjá að verkefni getur haft áhrif á vatnsbak tjarna í grendu vellina auk þess sem veruleg óvissa UNESCO tjarnir í Straumi sem fylgja flóði og fjöru. Áhyggjur bæjarbúa koma Valdimari ekki á óvart. Þetta er einstakt verkefni í sjálfu sér þó svo að verið unnað þessu på helliseiði þá þetta nýtt í þeim skilningi þetta svona nálagt íbúabygg. Þannig að fullkomlega eðlilegt að bæjarbúar hafi áhyggjur og við kjörnir fulltrúar heyrum vel þessar áhyggjur og erum að vinna í umboði bæjarbúa og okkur ber að hlusta auðvitað á þau sjónarmið sem þar komum fram. Íbúar í Húnabyggð og Skagabyggð samþyktu sameiningu sveitarfélagana tveggja í kosningu sem lauk klukkan 6 í kvöld. Kjörsókn í Skagabyggð var rúm 92%. Alls greiddu 62 af 67 á kjörskrá atkvæði. 47 samþyktu sameiningu en 15 höfnuðu henni. Í Húnabyggð var kjörsókn tæp 40%, alls greiddu 355 atkvæði en 955 voru á kjörskrá. 317 samþyktu sameiningu en 36 höfnuðu henni. Laxateljarinn í Laugardalsá við Ísafjörðardjúp telur og myndar hvern einasta fisk sem syndur upp ána. Hafrannsóknastofnun vaktar þær ár sem næstar eru fiskeldissvæðum fyrir austan og vestan og grípur til aðgerða þegar vart verður við eldislax. Við erum að telja laxana sem koma upp ána. Og þeir koma úr hafinu og fara upp í gegnum teljarann og upp í ána. Heba fylgist með teljarannum á sumrin og þrýfur myndavélina reglulega svo myndirnar af laxinum séu sem skýrastar. Jú, þeir eru mjög glæsilegir, rosa sprækir. Teljarannum var fyrst komið fyrir í Laugardalsá árið 2018 þegar Hafró fór í átak til að fylgjast með löxum í ám nærri eldisvæðum. Þetta eru sem sagt teljarar sem að þá telja fiskin sem fyrir gegn og taka svo myndir á hann, myndband. Sem þýðir það að við getum þá séð ef að það eru ytri einkenni á fiskunum vegna eldis, svo sem í lögun á fiskum eða uggum eða því líku. Í Laugardalsá laxastigi og síðasta sumar þegar vart varði eldislax á ferð var hægt að bregðast skjótt við og loka ánni. Ekki síður mikilvægt í þessu að við erum að vakta í rauninni náttúrulega stofnana líka. Þannig að við getum þá fylgst með hver staðan er á þeim og þá reynt að tengja saman hver gætu verið áhrifin með að þann fjölda eldisfiska sem hugsanlega gangi inn og nást ekki. Þarna fá menn, sem ég segi, göngu tíma á fiskum, stærðir á fiskum og fjölda náttúrulega. Upplýsingarnar nýtist til framtíðar fyrir sjálfbæra veiði á villtum laxi. Einhvern veginn alltaf gaman þegar að vertíðin byrjar á vorin að setja niður teljar og sjá hvað kemur. Blessunarlega eru mestar líkur á að sjá villtan lax fara teljaran. Vísindamennir hjá Hafró hafa þó séð ýmsa gesti fara eins og þessa sem fóru laxateljaran í Krossá á Skarðströnd. Þá ætlum við að líta til veðurs. Suðvestan 5-13 metrar á morgun og skúrir að mestu létt skýjað á norðaustur og austurlandi. Hiti 8-15 stig á deginum, hlýjast austan til. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir fer okkur í kvöld. Allir 7 íslensku keppendurnir á EM í sundi sem stendur yfir í Serbíu hafa nú lokið keppni. Við heyrum í keppendum dagsins og förum yfir árangurinn. Mikið fjör var í úrvalsdeild karla í fótbolta í dag. Vestri lék í fyrsta sinn í efstu deild á heimavelli og KR mætti með nýjan þjálfara til Íslandsmeistarana í Víkinni. EM í fótbolta, Íslandsmótið í fjallahjólreiðum, staðan á skítugri signu þegar mánuður til ólympíuleika og fleira til í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem helst í þessum fréttatíma. Eldgosinu við Sundhnúk lokið að mati vísindamanna. Vinnuflokkar hafa náð að stöðva hrauntungur sem flæddu yfir Varnargarðinu í Sýlingarfell. Hátt í 20 frumvörp hafa verið afgreidd sem lög frá Alþingi í dag. Þingfundur stendur enn yfir og ætlunin að ljúka þingstörfum síðar í kvöld. Ríflega helmingur íbúa í borginni Kharkiv í Úkraínu hefur flúið þaðan vegna árásar Rússa. Skólastarfi haldið gangandi neðanjarðar og borgarbúar reyna að gera sitt besta við hörmulegar aðstæður. Þetta hefur breytt lífinu, segir maður sem léttist rúm 40 kíló með hjálp þyngdarstjórnunarlyfja. Sérfræðilegnir segir til mikils að vinna að draga úr ofþyngd, bæði fyrir sjúklingin og heilbrigðiskerfið. Þá er þessi fréttatíma enda, en við minnum á fréttir á ruv.is. Við kveðjum ykkur í kvöld með þessum sumarlegu myndum. Takk fyrir samfylgdina í dag og verið sæl.